Mae'n mis Rhagfyr sy'n golygu un peth, Nadolig. Ond y peth yw, mae bywyd dipyn bach yn drist ar y funud yn y byd, so yn lle loads o stwff hapus a neis, mae dan ni eitha lot o stwff yn dod mas sydd ddim yn dda i dangos nain ar ôl cinio Dolig, put it that way. Sa'n meddwl bod y nerd sy'n rhedeg Netflix yn gwybod byw true spirit of Nadolig o gwbl, achos maen nhw wedi penderfynu chuck o mas stwff hollol drist a dywyll. I mean, mae yna sioe o'r Almaen yn dod mas mis Rhagfyr sy'n literally yn called Dark. Come on Netflix, give us a chance, man. Mae'r trailer am Dark yn horrendous. Stori am dau blant yn mynd ar goll mewn tre fach yn yr Almaen a'r effaith mae hwn yn cael ar cymuned. Mae yna eitha lot yn mynd ymlaen ma a dwi'n cael serious Twin Peaks vibes o beth dwi wedi gweld so far. Gobeithio nath ddim mynd yn rhy nuts though, achos dwi really eisiau mystery bach grounded yn lle rhywbeth hollol mental. Dyna un o Christmas wishes fi, seriously. Rhywbeth sydd ddim yn hollol mental. Diolch, Santa. Nesa ar mission Netflix i completely spoilio Dolig yw WYLIO. Dyma ni ffilm ddogfen bach neis am creep sy'n prynu motel yn America mwyn gallu adeiladu sneak little wanking cubbyhole uwch ben y stafelloedd i gyd. Oedd hwn yn mynd ymlaen am blynyddoedd a dyma'r boi ma yn dweud nath enjoyo cwmni hundreds o bobl yn aros ma. Be sy'n bod efo America? Mae'r ddogfen amdano journalist yn New York yn cwrdd efo fe ac am rhyw reswm dyma'r creepy bastard yn dweud yr holl beth wrtho fe. A lot of reporters think when they leave the story it's all over. Sometimes it's just beginning. Ac yn ola, be am 6 episodes completely depressing sy'n mynd i wneud pawb yn ofnus defnyddio ffôns nhw eto? Wel, co Black Mirror series 4 yn dod mas. Mae series anthology Charlie Brooker wedi cyfro stwff fel reality TV, elections mental, byd lle mae social media yn penderfynu popeth, a hefyd beth sy'n digwydd pan mae'r Prime Minister yn cael sex efo mochyn. Mae series 4 efo cast huge anhygoel a directors enwog fel John Hillcoat a Jodie Foster. Ac yn edrych fel mae'n mynd i taclo stwff eitha diddorol a stwff eitha horrible. Brilliant. Diolch. Just be o'n i eisiau. Honestly, fi just i cael digon. OK, mae yna un beth all achub Nadolig, ac obviously mae hwn yn y ffaith bod Star Wars newydd yn dod mas. Mae y Last Jedi yn mynd i gobeithio ateb holl cwestiynau ni wedi gael ers The Force Awakens. Be sydd wedi bod yn digwydd efo Luke Skywalker? Just pwy yw Grandmaster Snoke? Fydde Kylo Ren yn troi'n dda, neu fydde Rey yn troi at y dark side? Ac un cwestiwn huge fi'n gobeithio gathon ni ateb I, be yn y fucking byd ydi Porg? Come on Star Wars, dere bach o golau mewn i'n bywydau bach drist ni, please. A na ni am mis Rhagfyr, gobeithio byddai'n ôl blwyddyn nesaf.